Man of God, that is our generation to lead us of God's people. Can you celebrate him and love life? Hallelujah. All the presence of the Lord. Bazalwane, ngicela kuchubeka ngikusele umfundisi babe Mavuswa kanye nemkakhe. Ngicela sibashayele tandla bazalwane kakhulu. Hallelujah. They are in our midst and in the body of Christ. Kalokunjalo bazalwane, ngiyacela sishayele tandla kakhulu umfundisi babe Mkhele. Vision. Hallelujah. Kalokukhethekile ngiyacela kuvusela umfundisi bhuti wami, umfundisi Sibandze kanye nasiboni wami. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyacela phinde bazalwane ngichubeka ngivusele ku-chairperson ne-church board yalakhaya yonke egameni likaJesu. Sisekhona lapha ekuvuseleni, ngicela kuvusela all the church elders, ogogo balakhaya, bazalwane, ngicela sibashayele isandla. Bajabulele ukuthi they are in here and they are still with us. Bavukile labantu bazalwane, bengabe sebadliniwe balele, but they are still here with us. Ngicela simbonge uNkulunkulu ngibashayela isandla. Hallelujah. Kanjalo bazalwane, ngicela amakhosikazi, omake, bobabe, ithombe, majaha, Sunday school, sanibonani bazalwane egameni likaJesu. Sisemvuselelweni ntambama bazalwane. Mina ngitalwa nguthishela nje la evangelini bazalwane. Ngako nami ngatikhandza ngendlela tsite, one way or the other, I love the teaching part. But ngimcelile Moya Ongcwele masikhuluma emalangeni, ngathi ngicela ukuthi mane ungende nje revivalist. Kungabe lokhu solo ngitshela abantu ukuthi yabona indaba yaHagayi yaqala lapha. So ngiyafuna nje nami ukuthi namuhla ngibe ngumshumayeli. Hallelujah. Ngithi izifo takho tiyabuya. Touch your neighbor and tell your neighbor that things are happening. Your things are coming. Yabona bese senima ngetinyawo ningakeva lutho futhi ningazalane. Hayi cha. Ngiyanesaba. Ngiyacela ke bazalwane ukuthi lotasifundzela livi laNkulunkulu ave asivulele Genesis chapter 18. We are going to talk bazalwane briefly. Namuhla ngiyathi ukuthi ngatiwa ukuthi ngingumfundisi lolulako, but I promise you in the name of Jesus Christ of Nazareth that I won't be here for longer than 30 minutes. I promise you. Uyabeva ukuthi bakufuta kanjani? Abangithembi. But before we get into that word, bazalwane, as we were coming here, and I mean those few sessions that I was able to attend, the Holy Spirit spoke a word to me last night. First Kings chapter 6, verse 7. Lithi le verse lelo bazalwane, while it was being built, the house was built of stone, prepared, underline prepared, at the quarry, and there was neither hammer nor axe nor any iron tool had in the house while it was being built. That is the word that the Holy Spirit said to me last night. And God said to me, when you come into my house and you find noise, ukhandze bantu bakhuluma lite, ukhandze bantu bahlebana, ukhandze bantu basolana, ukhandze bantu bakhombana emehlweni, uthi kunebantu labavele beta sebatowakha bangakajiki etulu entsabeni. Kanti bantfu labafika lana sekutawakhiwa kufuna kube bantu labasuka entsabeni le lapho khona kukhala khona Amela, kukhale santo. Base singene lana sesicale kwakha kuthi uNkulunkulu angifuni msindo walutho. Nguloyo ovela khaqeke endaweni yakhe. Uyathatha kunye nophikisa lomunye. Naloyo uyathatha ukuthi mina nasekuthiwa kuyakhiwa ngima la, mina ngena la, nakuthiwa siyafoloma njengamasosha, mina ngiphakamisa left, ngiphakamise right, ngiyayati indzawo yami. And I Amen. decided that since I will have the opportunity today, I will just deliver that message as it is. Uthi First Peter, as we were discussing further with the Holy Spirit, First Peter chapter 2, I believe it is verse 5, Barabani. Uthi you are also as living stone, are being built up as a spiritual house for a holy priesthood, to offer up spiritual sacrifices acceptable to God through Jesus Christ. Akasakhulumi ephetho ngale manje kwakha the physical temple. So ukhuluma ngami nawe ukuthi nathi nawe vele singamatshe ekwakha le temple. Lokusho ukuthi, bazalwane, kuliciniso leliphelele nalelingakadojakali lokuthi kufanele ukuthi kimi nawe sikhale vele lesango lelihameni, but asikhale endaweni le-right, masinyukele entabeni yaNkulunkulu. Haleluya. Akafunde-ke, bazalwane, Themba, ngabe ngathi kule ngathi ithenda kulama-Easters lawa ingakuye, bazalwane. Themba, Themba, ngathi ujike phasi umbhobho kuleti nkonzo leti utasifundela. It's one story, bazalwane. The rest of it I will narrate, but please read for us verses 1 to 3, Genesis chapter 18. Genesis chapter 18, verse 1 to 3. Abrahama wethenjiswa indvodzana. Simakadze wabonakala ku-Abrahama ngase-Okhini eMare eMamre ahleti ngasemnyango welithende lakhe ngesikhatsi sekushisa kwelilanga. Abrahama wathi nakaphakamisa emehlo wabona emadvodza lamatsatfu embikwakhe. Wathi kube awabone wesuka emnyango welithende lakhe wagijima wawahlangabeta, wafike wakhothama wathi, "Banumzane, nangithole umusa emehlweni enu, ningayedluli inceku yenu." Haleluya. Ufuna kwelivi lakho, Nkulunkulu wethu, khuluma kithi sinesilaleli in the name of Jesus. Let your spirit. Amen. Kubika kwa-Abraham, bazalwane, uqala kuGenesis chapter 12. Mawufunda Genesis chapter 12, the call of Abraham. Uyambika Abraham, umbita umsuse endaweni yasekhaya kibo lapho khona betayele khona, aphila khona, anetinto, ane-property, anako konke, anetihlobo nebangani. Uthi uNkulunkulu nakamsusa uthi, "Abraham, wena suka lana, ngifuna ukuthi ube lana, ngiyakubita mina njengaNkulunkulu, hamba uye eveni angeke ngikutshele ukuthi likuphi, but eveni ngakukhombisa lona." In chapter 13, Abraham akahambi ngalokhu uNkulunkulu akashisa, uthatha Lothi umfana futhi wakhe, uhamba naye. And nakahamba naye Lothi, bazalwane, lahambeni labo kuyakhombisa ukuthi uNkulunkulu bekathite hamba wena wedwa nemndeni wakho, ungahambi nalothi. Nafika chapter 13, o-Abraham nalothi bayahlukana, bayahamba, bayakhetha tindzawo, uyakhetha Lothi, Lothi ukhetha nakayibona ngathi yinhle. Abraham, lithi iBhayibheli, waphakamisa emehlo yena. Ngafuna sinake le ndaba ya-Abraham yokuphakamisa emehlo, ngoba lo mbhalo wethu lesitawukhuluma ngawo namuhla ugcine kakhulu kule ndlela Abraham lakenda ngayo ku-chapter 18. Haleluya. Ku-chapter 14, bazalwane, Abraham nguye futhi lona lothi sekahlaselekile, ahlaselwe yimpi yemakhosi labekakadza khona kuleto tindzawo. Ahamba Abraham ayosita Lothi ukuthi alwe leyo mpi, awine. Lapho khona Abraham kunendzaba lesiyijwayele nekujwayela kushumayela ngayo, ahlangana khona nenkosi Melchizedek, the Salem priest, the most high priest. Hallelujah. Chapter 15, bazalwane, that is where God establishes now a covenant with Abraham. He promises him a son again because umpromisile nakambita ukuthi utamenta babe wetive letiningi. But in chapter 15, he establishes the promise that he has made. Hallelujah. And Abraham, bazalwane, lithi verse 16 kulo chapter 15, lithi Abraham wasikholwa lesethembiso nale covenant ngoba yenzile naNkulunkulu. When you get to Genesis chapter 16, bazalwane, that's a chapter of pain, confusion, and misery. Because it is in chapter 16 whereby Ishmael is born. Ishmael akekho, bazalwane, ebitweni, akekho esithembisweni, akekho establishment ye-covenant, is not in the picture. But something unexpected in the journey of this wonderful man of God, there is pain and confusion in chapter 16. Ishmael is born in chapter 16. At the age of 86, uyaqala Abraham nga kuba nemfana, but lo mfana laqala kuba naye ngumfana lo ngekho esivumelwaneni. Ngumfana lokatholakele nje ngendzaba yebudze bendlela, ukuthi indlela kuyenteka ibe yinde kangaka ukuthi uze wente intfo lengingakavumelani nayo naNkulunkulu maniqala lelihambe ekuqaleni. Haleluya. Sihambe bazalwane, sifike ku-chapter 17 lapho khona ngingathi mine it's a beginning of a new era ehambeni la-Abraham naNkulunkulu. Kokuqala lokwenteka ngo-chapter 17, Abraham uyatshintsha igama lakhe from being Abram to being Abraham. Sarai uyatshintsha kuba nguSara bazalwane. Number two, the establishment of the covenant of circumcision takes place for the first time in the book of Genesis in chapter 17. Lapho uNkulunkulu wakha intfo lensha letawuhamba generation after generation. Letawukuthi noJesu uqobo lwakhe nakafika la mhlabeni kufuneke ukuthi agcine naye abe circumcised because of a covenant that was established between God and Abraham himself. Hallelujah. Amen. And then, bazalwane, at 99 years old, Abraham for the first time is circumcised. And there is the beginning of a new era in the journey and in the life of Abraham. Now, if I can quote for you, but because I had promised 30 minutes, because I promised 30 minutes, bazalwane, I will skip this part. But God appeared up until this time. God appeared to Abraham five times. Let's look verse 5. Lana nalithi nje nakaqala verse 8, verse 1 kulo chapter 18, lithi the Lord appeared again. Waphinda futhi uNkulunkulu ngesibani. Liyasho yini ukuthi waphinda? Alisho. Athi le lesingisi ke bazalwane lona liyasho. Lithi the Lord appeared again to Abraham, which was the fifth time. The first time though after circumcision. The first time after the change of name. Manje bazalwane kulo mbhalo wethu wanamuhla ngicela ukuthi sinake intfo letinjena. Number one lithi that the Lord appeared to Abraham. Number one ngicela sinake lokuthi nje Jesu appearisha Abraham. uNkulunkulu angisho njalo appearisha Abraham. Number two ngifuna sinake ukuthi where and when. Ngicela kufunda ke ngesingisi. The Lord appeared again to Abraham by the terebinth trees of Mamre as he was sitting in the tent in the heat of the day. Hallelujah. Amen. So bazalwane ke sengiyahlisa umoya lana ngoba ngifuna ukuthi okay just to the 5 minutes ungene le nto lengifisa ukuthi sikhulume ngayo. Oh, I am going to be senkosi bazalwane siphela la khaya sikhuluma phasi esihloko. I struggled to find a subject for what I want to talk about. But I'm going to say to us, I am going to talk to us about the heat of the day. The heat of the day. Amen. You see, when the year began, the Lord said to us, we are going to be unstoppable. That is what God said to us. Amen. He said, this year we are going to be unstoppable. Unstoppable. Asivimbeki. Lokusho ukuthi emalini asivimbeki. Ku-progress spiritually, anyway and otherwise asivimbeki. But this is April, bazalwane, and some of us will tell you ukuthi they have met serious challenges in their lives. Or some financial, some health-wise. They've got things that they cannot explain. But God said when we began the journey, we are unstoppable. Unstoppable. Now, remember that I spoke to us about the journey of Abraham. I am talking to us about the journey. Remember everything where I started with you from. It is very important as we journey along this last 20 minutes. So, bazalwane, in the journey of being unstoppable, it's April now. No one is a millionaire yet. I'm close, but I haven't reached. But I'm almost there. In the promise of God that we are going to be. Liciniso. Mane kunesayensi nemethi esakayibambi kuze kuthi sibambe le nto leshiwo uNkulunkulu. Now bazalwane, I want us to be referring to the journey of Abraham. Nangu Abraham chapter 12. Baqala lapho kahle kaNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu ngokwenta sive. Ngitawuvele uyamthembisa uyamthembisa. Uyahamba 10 years. Akasiso sive, akanamntwana, akanalutho. The man was called at the age of 75. He was 75 years. And he journeys with God. Faithfully so. Hearing from God. uNkulunkulu abelo avela kuye njalo njalo. And as he journeys with God, along the journey, Abraham unikhanza ukuthi uyazi ukuthi le nto yaNkulunkulu angiyiboni mina ayiphatheki. Uyabona kuye le nto uNkulunkulu ayishoyo. Ayikho this thing I don't have it. Iphi noma ngizama kuyibuka into lengibonako ngibona kugegeka kweminyaka ngibona ukuthi ngiyaguga. And ngibona ukuthi naSara bekufanele athwale lo mntwana naye uyaguga. So ithini lento? Ithi isekhona yini lento yaNkulunkulu nje? At the age of 86 they decide with the wife ukuthi no lala la Hagai yathi uNkulunkulu. If you know this thing ukuthi thina we are too religious. Angeke ngithi sikholwa kakhulu. We are too religious. Letinye tintfo siyazifihla sengathi simbonya uNkulunkulu emahlazo. Yabona siyamcabangela uNkulunkulu ukuthi hey uNkulunkulu utamhlanzeka. Asemfihle uNkulunkulu latamvelela siyabasimakade. Asesimembathise uNkulunkulu. Yabona simithelwa ngumntwana wethu la ka-praise team. Nakakabesisu sithi akeva kahlabeni. Hayi ngoba sicaba ukuthi intaba nami lomunye make lonyako lesontweni abona ukuthi lo longanalo ebelambini athi awu lapha kulesontwelela bahlabelisa intombazana leyo vele yamitha nje a-advocate ukuthi bantu bamithe bazalwane ngicela nive kuthi lekhulu yami iqhamukaphi futhi ya Amen. Sifalela uNkulunkulu emahlazo ngekuthi simhlalise phansi asimhlalisi phansi ngoba sithi ubonile simhlalisa phansi ngoba sisabe emahlazo Lomunye. Sihlela uNkulunkulu ukuthi hey bathi bangamsoli uNkulunkulu wethu ebazalwa lo nkulunkulu lona akavalelwa ngamahlazo ba-Abraham naSara bazama bathi ngoba uthembisile nabantu sekhaya batawukuva ukuthi sekhona iminyaka solo lo nkulunkulu wasika wasethembisa akasenzeli lutho lokungenani akumele simfihle uNkulunkulu ngekuthi wena ngabulala nalesisinakathi kani baletha inhlupheko yokuqala yekugcina not just to themselves but because they were covenant people they brought a problem to the entire world. Lokunye bazalwane awukakwazi ukuthi ungubani letinye tithi ungazali ukutihlanganisa ngoba nawena inkinga awusendeki wena kuphela nebantu bakho netitukulwane takho sekuyosafarisha nje lokuthiwa wazama kufihla amahlaya. God is not one kufanele simkhambarishe bazalwane lokho ke loya uyaphendela intfo takhe wathatha nje Davide siphinde kuqala sagcina wathi lo muntu wenhlithiyo yami niyekeleni mne waNkulunkulu bazalwane ente ngendlela yakhe ngesikhathi sakhe ngendlela lakafuna kwenta ngayo. So-ke bazalwane ungawulahleka uNkulunkulu wakho bese uyenza 20 minutes wakho. Ngithandazisele bazalwane. Pray for me. So now bazalwane, uNkulunkulu ke lana in the heat of the day, lithi iBhayibheli the Lord appeared to Abraham. Kuleli hlahla laseMamre la khona bazalwane Abraham ku-chapter 13. Yeah, in chapter 13, I believe lapho khona in Genesis chapter 13, yes, Abraham lithi iBhayibheli nakafika la eme angikwazi ukubiza kahle leli gama. Mamre. EMamre nakafika Abraham la Mamre ku-chapter 13 verse 18 nawufunda lithi he erected an altar. Wakha i-altar, i-altare nakafika. Abraham bazalwane was a very serious man of God. Akuthathi kancane. Wathi nakafika la kule ndawo yaseMamre Nkosi yami Moya oNgcwele waqala ngekuthi before I establish myself in this place I will erect an altar. Lithi-ke bazalwane kule ndawo ngoba. It was hot. Kwakushisa nje lamlilo elishisa lokuthe kunamphanga. Kushisa lokwekuthi uNkulunkulu wasuse ekhaya esihlobeni tami. Kwangishisa bomnakethu nabodzadzewethu. Kwangishisa emathuna bogogomkhulu. Kwatongibeka la kwangentela. Kushisa lokho nje ukuthi noyichaza ngiyithini lendzaba le sengiyongcwatshelwe igangeni. Ngibe nginalo likithi nemvelaphi yakithi. Sengiyofa ngingcwatshwe nje. Angazi lekuthi sengiyongcwatshwa nginaliphi isebenzi. Nabo konke the wealth that I have accumulated as Abraham seyodliwa kulesisebenzi nje. Kushisa likakhulu. But lithi lapho nje kulokushisa kwalelo langa the Lord appeared. Appeared. In the heat of the day, the Lord appeared. Appeared. Into mina bazalwane, we are going to be unstoppable, yes, but it's gonna be hot. It's gonna be very, very hot. Now, this is what I want us to, lesifuna sihambe kanye kanye kiko bazalwane, kule nama, kule ndaba. Thina the importance is carried in the way and the when, and the when, the where and the when God appears. God appears near the oak of Mamre. Kuthiwa ke bazalwane lama oak of Mamre, ngizonixoxela nje history lefishane kuthiwa they were so sacred in this part of the world because this was a desert sort of a place. So mawuthole these trees, lithi when you read the history, kuthiwa lana letihlahla leti they would provide a shade that would minus 60 degrees kulokushisa lokwakutholakala. Lokusho ukuthi noma kwakushisa kangaka, Abraham abe erected altar lakhe endaweni lakhona kwakunemthunzi nje lowo khona ukuthi kwenteka ukuthi akushisi kangaka. Hayi ukuthi akushisi, kuyashisa but noma benoma wa-erected altar endaweni leyenta ukuthi noma labanye babhadabula lilanga, noma labanye basha, but yena abe nendawo yakhe lakhona tawuhlala nje adonse isitulo athi hey mina ngafike nga-erected altar la ngiyakhona ukuthi la mhlabeni noma sekashisela kangaka, la mhlabeni noma bakhala ngekuthi kuphi imali, la mhlabeni noma bakhala ukuthi kuphi umsebenzi, la mhlabeni noma bakhala ngekuthi ebafundisi banjani, but mina ngoba ngakha ngiyakhona nje ukuthi bese ngiyahlala. Lithi-ke nawufunda ngaleli hlahla leli lithi they produce underground water. Kunetiyalo emanti nje kule sihlahla lesi letenta ukuthi lesi sihlahla lesi sikhone nokuprovide ngemthunzi lo-special kangaka. Kuyakusita, kuyawukusita futhi njengemkhaya kaNkulunkulu kwekuthi tintfo matisesekahle kusemnandzi ehambeni lakho naNkulunkulu uphakamise li-altar lenzima. Kwentele isikhathi lelanga ngoba ilanga bazalwane lokusalako liyakushisela. Liyakushisela uNkulunkulu ashintshe ukuthi utaba sizwe lesikhulu. Liyakushisela ashintshe uNkulunkulu ukuthi you are going to be unstoppable. Liyakushisela nje ilanga. Lishisa manje bese liyabuya lelanga lalishisa ukuthi kukhona indawo ake wakha khona i-altar wena. Unawo yini wena umthunzi langaphumula kiwo in the middle of the day. Now bazalwane, this kind of tree represented a divine presence. Lalisho ukuthi kunento yasezulwini lekhona kule ndzawo. And to the point that other people would worship people who have this kind of trees in this part of the world. Hallelujah. Amen. And now Abraham was sitting in the tent door in the heat of the day, in the middle of the hot day. Whereby bazalwane uyabona nakuthiwa in this area nakuthiwa in the middle of the day kusho ukuthi sikhathi lapho khona akusasetshenzwa khona. So sokuyekele because you would suffer from heat stroke if you try to work during this time. Now bazalwane I want to say to us leye into lesibulele thina bazalwane loba ukuthi in the heat of the day Want to work. ukusebenza Uyazi ukuthi uzazwa yini ukuthi ngalesikhathi kungashisi. Wena kute i-altar lowalakha. You did not build anything. So akafika lesikhathi sekushisa, so uyayamathela nje, ubheka lena nalena, awazi ukuthi uthathe ini uyibhicelani. Inkinga yakho kude lowakwakha, awunawo umthunzi longaphumula kiwo. Kushisela ungathi igangeni, ushona left. Uyabona bazalwane, kulento yaJesu yasesiphambanweni esayitholi. Bekufanele ukuthi nakushisa udonse isitulo sakho, uthi uhlale ethendeni lakho, thatha umthunzi wakho, uthi hayi ngeke mina lana ngiyaziphumulela nje ngoba ngike ngasukuma ngasebenza ngabenza ama-altare. Angeke ke bese ngiphambaniswa ukuthi nyalo kuyashisa ngawuhlalaphi. Nginayo indawo yokuphumula. Kunento lengayiphazamisa. I-altare lekuphumula makushisa kanje. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. So abanye bazalwane uyakhona ukuthi ngalesikhathi lesi uya-afford. We can sit, we can afford. Kukhona abanga-afford nakazoni. Yabona lelo DJ angafelwa yiphungane nje kakhe. Umbone sonke bazalwane ngicela umthandazo. Ngicela ningibaphisele makholwa. Ngisekhaya ngiphi? Uyaphetha. Sokusukile nala sontweni, soye kulenye ithaba lapha eve khona ukuthi kuneprofethi wemandla, nakhona uyocela umthandazo. Lo muntu akatendi, kuyashisa vele, mane kude wekuphumula. Kude. Wathi njena ukuthi nakushisa kanjena, kube wena wena nabantu labo bebazalwane kule yenzina yelekile, babulawa kulokuthiwa yi-heat stroke. Ngoba lokhu kuyashisa but wena uyenyuka endaweni kanjani? Ngabe mina vele ngangiyani la mhlabeni? Nababa bami baba bayijabuleleni. Vele uNkulunkulu ukushiyile. Awu uNkulunkulu unjani? Awu vele inkinga yakhe utagcina sacale phansi. I-stroke inawe shaka. Into lesiyenzako makushisa. Uyabona Abraham uyashisa libasele linankulu uloba uvela ukihlalele nje phansi. Bathi ke ngifuna unabe lokuhlala kwakhe phansi Nkosi yami. Lithi laba lahleli khona awufunde Nkosi yami verse 2. Awufunde verse 2 into okusho laba lahleli khona abehleli anti-posture yenhliziyo yakhe yayinjani. Abrahama wathi makaphakamisa emehlo. Okay, yekela lapho Sifiso. Lithi Abraham noma behleli noma bekushisa noma bekunalezi nkinga lebenikhona but Abraham wakhona kuphakamisa emehlo. Mina le inkinga lengiyisolako ngawe nalengikhala ngayo ngawe ukuthi wena nakushisa emehlo awuzange nangalinye langa waphakamisa. Kuwe nje kuba kuloku khala kumaye maye. Okay ke mhlambe lo muntu uyaqiniseka mfundisi Mavuso asho ukuthi hayi ngiyawuhlala. Ngiyawuhlala. Hey nabo na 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 nabantu bathatha uhlala. Bahlale. Wahlala ebantwini wahlala wabeketela nawuhlala sisi nawuhlala. Uyabona ke lo muntu loyo osifundela looking for sympathy in the house of God. Lele sihlala siyomlilela ukuthi hey Nkosi yami ngabe Mavuso siyayiva indaba yakho. Hey Nkosi yami ngabe. Hey make. Uhlezi. Akahlali ke lona with the posture. I want to introduce us to the posture yokuhlala mawuhleli la uphumula khona. Lithi noma bekahleli Abraham, but wawaphakamisa. Ngithi nami kini bazalwane le ku-chapter 13 nabahlukana nalothi lithi yena nakabuka waphakamisa amehlo akhe akazange akhetha noma kanjani ukuthi uyohlalela ngakuphi yena waphakamisa amehlo. So kwakuyi-habit, kwakuyi-posture yenhliziyo yakhe lokuthi nakatawente ama-decisions amakhulu empilweni avele aqale ngokuphakamisa amehlo. Uthi Davide phakamisana amehlo ami ezintabeni. Usito lwami luvela kuphi? Usito lwami luvela kuJehova. Ukusho Davide lokhu ngalelanga lakusho ngalo bazalwane, ngoba umkhiphile ukuthi lo mfana ngimthole ukuthi walakhaya ngapha yini. Akahamba yosala lena kwaluswa khona. Umkhipha yedwa kude yena lombukela silwane. Angisho siyazi ukuthi lena labebalusa khona kwakufanele ukuthi emndenini nimane lokungenani nibe babili. Lolo munye ugadze ukuthi akutshele ukuthi yey kunelibhubesi leliqhamukako ngalapho, phephisa, hambisa tilwane kuphi kuphi. Davide ngoba yena ekhaya kibo abekhishwa yedwa. Amazi ukuthi kude mina lento ngiphakamisela bese ngithi yey lapho phumelelo kunjani buka lapho njengalabanye balamanye emakhaya bebamemete bona babemetana ukuthi mnakethu kunjani uthi kaDavide mina amehlo ngaphakamisela ezithabeni. Usizo lwami luvela kuJehova. Ngoba mina ngiyinto engakugazisele imvu. Ngiyinto engalokhu engitshela ukuthi kunelibhubesi. Ngiyinto engalokhu engitshela ukuthi kunengonyama. Bathi mina ngiphakamisele amehlo ami ezintabeni. Ngasho ukuthi uyithola la Abraham letho. Lethi uma kunenkinga phakamisele. Ngithanda into ya-Abraham bazalwane. Lento yokuthi Abraham was an unstoppable man because in the heat of the day he taught his heart the posture of sitting and looking up unto God. Hallelujah. Amen. Lithi ke iBhayibheli thumela mina sisicezele le verse. Abrahama wathi nakaphakamise emehlo, wabona emadvodza lamathathu eme embikwakhe. Wathi kube awabone, wesuka emnyango welithende lakhe, wagijima wawahlangabeta, wafike wakhothama. Amen. That is Amen. verse 2, right? Amen. Now, bazalwane, I want us to, number one, to acknowledge ukuthi there were three men that were there. Angisho nisho njalo bazalwane. Lithi bekunamadoda lamathathu. Ngicela ningivumele nje ngisho lokhu nangabe ngiyangibophisa ningibophise after the service. But ngicela ningivumele ukuthi ku-chapter 17 ngithinte mina manje-ke Abraham was circumcised angisho. Ngibhilivela nje ukuthi bazalwane lamadoda lamathathu lawa labekakhona bekutingelosi letimbili naJesu Kristu ucobo lwakhe. That is my belief. That is my own revelation. I will explain some other day why I say this. But bazalwane, one angel came to help Sarah conceive. One man, ngisho ngikutshela nga-chapter 18, phela chapter 18 kwafika umfundi ekhaya ukuthi kwabe sekwentekani emva kwa. Ngoba bengithi ngidawusho konke but ngithe 30 minutes yabona. One angel came to help Sarah conceive. One man that I believe is Jesus came to check on Abraham after the circumcision. And the third one came to yobhubhisa iGomora neSodoma. Angisho khumbula ukuthi lelenye yasala ingelosi nasekubiza ngengelosi yasala lelenye ingelosi yangachubekeli eGomora naseSodoma. Bafundisi utanitshela ufundisi ngikhetha nichazela ngalenye la yasala because Jesus at this time point in time couldn't go where there was sin. Angisho. So he remained behind. The two continued ahamba bona bayobhubhisa ngisho iGomora neSodoma. Angisho siyabona chapter 18 sonke bazalwane. So I believe ukuthi as God appeared now, that's what the Bible shows that God appeared. Though he used three men to appear, but it was God That's appearing God. for Abraham. Yeah. Abetele number one, uzohlola umngane wakhe Abraham. Ukuthi unjani after ngikusikile Abraham. Because phela Abraham bekangakasikwa kuSathane. Bekangakasikwa Abraham kuSathane. So ushiswa lilanga usikiwe akasikwa kuSathane usikwe nguNkulunkulu. Mina bazalwane ngifuna letinye tintfo ukuthi asesemyekele Sathane. Uyabona kuletinye tintfo lolwazi lwethu nakito put the devil aside. He has got no control, no place in it. Usikiwe nje but akusiye Sathane. Usikwe nguNkulunkulu. uNkulunkulu usikelelo kwekuthi uyazi ukuthi kunento lenivumelana ngayo nyalo. Ngeke lesivumelwano siphelele ningakasikani. Wake weva buhlungu wabviswa nguNkulunkulu hayi Sathane. Kuke ngalelinye ilanga nawugosha uhamba umgowo wathi ukuthi lo mgowo lo. Akusiko kusathane. Lana this is circumcision. Lana mina ngisikwa nguNkulunkulu. Uyabona ke nawuphela ama-understandings lawo ukuthi okay lana angisikwa ngisathane. Hey you handle it different. Because nokuba mnandi ngalo msiko lo womile I am a witness kuyeta uNkulunkulu atokuhlola. Sinjani isilwane siyarekhava yini? Ngikusikile yebo John, uyarekhava yini? Sekuyahamba hambeka yini? Uyakhona uyakhona ukuthi Hosanna to the highest, Hosanna to the king. Uyakhona yini? Are you still able ukudumisa yini? Ngiyazi ngalaba kuzothi ngikusikile, but usajayiva yini lokufika esontweni? Isafika isho into ayibona ukuthi uphakamise tinyawo usikile usikwengima kusiye sathane mbeke eceleni sathane ngimlobhila nawe ngifuna kulesivumelwano kunento yokuba unstoppable lengishilo kuwe ngifuna kuhlola ukuthi ungaba yini unstoppable sengena ukuthi kuthiwe mukhwa manje-ke kuyafika-ke unkulunkulu when he appears here he is here to check on his friend ukuthi hayi silwane Siyahamba nje sekuyanteka. We are moving now. The man appeared. And lo lomunye so vele uya uthwele na Isaac. On this chapter. Uya utohlola umfo wakhe lamsikile but somphathele lo mfo wakhe lento labekamsikela yona. Manje into lena Abraham akhona kwemukela lento yakhe. Nokuthi uyakhona Abraham ukuthi noma kushisa kangaka in the heat of the day I will lift up my eyes. Uyabona sitole lengabe siyasifunda mfundisi Mkhele ngabe asifanani kube Abraham wahlala la kushisa khona wathi hey kwaze kwashisa emhlabeni. Ngabe ngamsuka ekhaya ngithi ngenzani. Wabalisa wakhala wakhala Yafika tivakashi, wafika uNkulunkulu. Then the Lord appeared, wangamboni Abraham. Uyazi ukuthi wena la ukhona khona yini? Akusiko ukuthi uNkulunkulu akafiki. Wena uNkulunkulu wafika wangamboni. Ngoba wena inkinga yakho kuthi kungashisa unake lo mlilo ukhohlwe ukuthi emkhathini wekushisa ayaphakama amehlo aphakamisele bantu labantu aba-unstoppable la-bbc akusibo bantu labangeke bashiselwe ilanga bantu labatawushiselwa ilanga bantu labatawusikeka futhi basikwe uNkulunkulu kodwa abantu labatawuthi noma lishisa noma basikiwe bakhona kuphakamisele amehlo abo bawaphakamisele uNkulunkulu into Abraham lanqoba ngayo ibarrenness yasekhaya lakhe akusiko ukuthi wasuka nakathi uNkulunkulu asuke akusiko ukuthi wa-erecta bathi inqobe yena kulokho ukuthi Abraham bathi noma sekushisa wakhona ukumbona uNkulunkulu ukuthi nangu uyashisa yebo kungaphi yebo ngisikiwe yebo ngiyopha yebo but nangu In the middle of your pain, in the midst of your most painful situation, can you still see God? Are you able to lift up your eyes ebuhlungwini bakho ubone uNkulunkulu ubone Sathane ngoba lokubulalako kwenzeka ukuthi ebuhlungwini ngaso sonke isikhathi ubona Sathane. Into yangahambi kahle kakho, into yangahambi kahle emsebenzini, wena ubona Sathane. Uyombona nini uNkulunkulu? Kunini la ukhona uyothi usekhathi nekhathi kwebusuku uboshiwe ngetinketamo sikufe. Jesus. Kuningi akutawuyekela khona konke. Sesike sibuke Jesu. Nomqalisi nomphelelisi wekukholwa kwethu. Abanye bazongisola ngokuthi But I want us as we close. Ngiyekela konke lolokunye. I want us as we close, bazalwane, to reason with ourselves and reason with our spirits. Uthi nangathi uNkulunkulu we are going to be unstoppable. Was he limiting the unstoppability to our weaknesses and to our difficulties and to our situation? Was he limiting that? Ngalenye ilanga Jesu ungena uphakathi kwemanzi, Petro usemkhumbini uyambona. Uthi Jesu uma ngabe kunguwe, mtshele ukuthi ngikude kuwe. Uthi Jesu ngiwota. And kwala mazwi lakathi water, Petro began to walk on the water, doing something that no other man has done before. But as he was walking towards Jesus, wawasuse amehlo akhe kuNkulunkulu, wawasuse amehlo akhe kuJesu. The moment asusa amehlo kuJesu, waqala kubona ukuthi lana kuselwandle kunemagagasi. So inkinga bazalwane akusiko lokuthi it's not hot. Inkinga akusiko lokuthi kude ema-challenges. Uyabona thina siphila akuphethe sikhuluma ngemagagasi, the literal one. But bazalwane in your life mina I'm talking about the timo lophila phakathi kwayo. Uyazi ukuthi kuke kwaba nesikhathi wena lo uke wakhona khona ngathi le timo ayikho. Uyathi ukuthi kuke kwaba nesikhathi wakhona, wakhona ngazuthi i-rice ushiye khona. Kazi uyazi ukuthi kuphi. Kazi wamkhona nje uNkulunkulu wahamba naye futhi ngazuthi konke thina bese thina sikubona nasontweni. Sicabanga ukuthi yonke into yakho ihleleke ihlelekisekile. Kanti betingekho right. Bathi wasusa amehlo akho wena uNkulunkulu. Yebo siyabona ukuthi vele khona lokungahambi kahle empilweni yakho. Kuthi angeke sisho ngoba esontweni bathi awufa usukele. Bathi mina khona abantu lengabasukela nje ngithi kwenzekani kuwe make mama? Yini kahle kahle lokangitshela yona? Kwenzekani ngoba ngiyakwati yini? Lukholo lwakho nje lusehlase ekuqaleni. I know you. Nemisebenzi yakho futhi ngiyayazi. Kwenzekani? Bengakafanele bazalwane ukuthi benjalo. Into le yentekile. Wasusa lamehlo kuJesu. Wabuka le tinto le. Tinto akuze ziyekele. Kwenteka. Athi nje bazalwane. Na next week ikabe nezindaba zakhona letisha letifikako. So things will always be happening. But you choose as a person. Ukuthi do I really want to be affected by the waves around me? Ngifuna ukubuka la magagasi laceleni kwami noma ngifuna ukuphakamisela emehlo ami. So bazalwane, as we are going to be a generation of unstoppable believers, I want to ask us a question. Kuthi kuze kube nini bazalwane? Kuyoze kube nini thina sikhala ngetimo? Sililelana ngetintfo, sililelana ngekuthi imali kude, sililelana ngekuthi umsebenzi uphelile, bantu abasaqashwa, kusho thina bakhona. Thina bantu who are supposed to rule and reign, people who are supposed to speak authority and anikeze lo mhlaba i-direction. Sisho le zinto leti thina ukuthi hawu vele leli vele kude. Ngazi ukuthi ukhuluma ngathi unalo lelinye live lelisibelo lifakela khikhi. Kodwa usulihoshula nje ukuthi hhayi ngoba vele lisebenza kakhulu. Nali lami live ophila kilo. Kude live nje lona lokuvela. So as a child of God, if you practice bad ways and you continuously speak bad about yourself, I'm not saying our country is perfect, but it is far from being perfect. But as a child of God, kunemagunya lowanikwa wona yonke into loyikhulumako wena iba umthetho. Cabanga ke lento lohlala uyikhuluma ngale indlu lohlala kilo lozothi awuqhubeka futhi uhlale kilo. Ngoba awuthi nawuqeda ukukhuluma kabi ngalo bese uyathutha uyohlala kulelinye kude lelinye kuleli nje. So mina ngibona ukuthi nakutisho letinto angisho ukuthi tingemanga futhi. But ngifuna thina sawutishito watisho toko watisho toko vele waqalekisa leli utawuphila kiphi uyaphi? Awusuka nje. Thetha lento losho. Because as a child of God, like I'm saying, your words create an atmosphere. Wena live lakho udala ngalokulona. Uyabona ukuthi ekuqaleni bekude lutho. Lutho. In the beginning, God said. In the beginning, God said. God said, and then God said. Obafunda lapho, and then God said. Usiyofika le 31. Genesis, and then God said, and then God said. And then God said, kute lenye indlela lakadala ngayo, kodwa-ke athi magic, magic. He just spoke and he said. Thina nokunye bazalwane lelive lesiphila kilo, we have cursed it too much as children of God. And it is not going to change for as long as we speak so ill of our country. Ah, angingakhe nami lokho ngikwazi ukuthi cha kabi, but nje this is what God is saying. If we are going to be an unstoppable church, kufuna kuqale thina njengamakholwa and speak life. Speak life. Sikhulume into letingekho as though they are. That is how we create, bazalwane. Siyitele indlela yekudala. Futhi sitele live lesicabanga ngalo. Ngule lasikete lona uNkulunkulu usibeke la ngemabomu akhe. Nakagadzile ukuthi umlomo wami nawe ukhulume into lesifuna sibone, hhayi le lesibonayo. What we want to see, let us begin to speak that. So bazalwane, I'm saying kunokuhlangana kwethu nalamagruphu ethu lesesiwene ekwekuthi sesisela i-leading squad sesiyahlangana nana emfundisi Mkhelesi, emfundisi kubi, hayi kubi kubi mfundisi, asho kubi mfundisi, kukhuluma abantwana baNkulunkulu la, kukhuluma abazalwane, kubi kubi mfundisi, ngalethi imvula vele kusho ukuthi lomisile lo nyaka. We are predicting already, sikhuluma ukuthi nje lana abantu abanesomiso, we are already speaking. So bazalwane, in this journey, in the heat of the day, I am saying to us, let us lift our eyes unto the Lord. Now, as I close, bazalwane, I want to mention just this one thing, ukuthi i-posture ya-Abraham, ngicela ukugcina vele kulo verse 2, lithi Abraham, bazalwane, he bowed himself to the earth. Yeah, of course. Lithi wakhothama, wabakhothamela. Lokusho ukuthi noma lo muntu abengakatholi, ngapha phela Abraham nalendlela sona 99, uphuma na 75, sona 24 years uNkulunkulu amthembisa into engenzeki. But number one, uyakhona ukum-recognize ukuthi uNkulunkulu. And nakambona kuthi uNkulunkulu, posture yakhe yashintsha. Abraham, bazalwane, was one of the wealthiest men to have lived in that part. Ithi nje army men, he had 318 emasotsha akhe labhadalwa nguye. Angisho nje-70, ngisho masotsha. Wena unawo lolunye lesotsha nje. Angisho la emtimba, ngisho sotsha. Angisho amasotsha emtimba, ngisho amasotsha lakugadako nje, la payroll yakho. Kuthi na ahola malini amasotsha, bo 25,000 a month. Maybe bo 25, asesiwabeke la. Okay, ngisho linye nje lakho lolithi ngakuphela inyanga uthi 25. Yabona? Linema-benefits, amasosha anema-benefits ethu nekudla, shothi uya-provide lakho linye. Abraham had 318 men that were on his payroll as soldiers. And lithi iBhayibheli he had many servants. Abenetisebenzi ngetulu kwalamasoja, abantu labebasebenza bakhe nje. Osisi nabobhuti bekusa tinkomo, bomalume, yebo. Bekanabosisi nabomalume labanengi kakhulu. But lithi iBhayibheli yabo anti nabomalume abatibonanga lezi zivakashi. These three men Appeared to him. Lekhaya leli, bazalwane, nabo security guard. Phela ngifuna sithathe sibize in 2 days. Abraham was a multi-billionaire, right? So ikhaya lakhe losho ukuthi kune security, kunabo yabona kunabo guards, kune yabona kunabo auntie, kunamasotsha lagadzela khaya, lahamba lamingceleni kulama bhoda alakhaya, yasola ukuthi kude abantu labeta kuyohambisela inkosi yethu u-Abraham. Lamasosha la 318 alakhaya agadzele khaya. Uyabona ukuthi lo muntu Abraham lived in a land of his own, in his own island. But bonke labantu laba abakubonanga lezi vakashi, noma beba close by kangaka, they couldn't see them. Abraham, because of the posture of his heart and because of the man that he was able to lift up his eyes and he was able to see the special people. And when he saw them, lithi iBhayibheli bazalwane, number one, washiya konke labe lokuhlala bebakwenza, bakushisa kangaka, but wagijima Abraham. This multi-billionaire man ran. Lapha ka-Israyeli bazalwane lichilo lelikhulu nje ukuthi kubonakale indvodza igijima. Indvodza nje yayingagijimi nje indvodza ngoba lokho kwakutehlisa sigaba ukuthi ibeke ku-negative ayinaziko. Kwakungenzima nje. But this man, when he saw these three visitors, his spirit came alive. He knew that this is God. Noma ngikuva kushisa, noma uNkulunkulu angakangiphenduli, noma sengithathe 24 years ngingakasibambi isithembiso but And so he ran. And when he got there, this is Bible, wafika Abraham waguqa and he bowed himself before this man. Wabese uyabacela-ke bazalwane labantu labathathu lebebaphethe umntwanakhe baphethe kutomhlola nje ukuthi are you recovering well my son bayobhubhisa neGomora neSodoma wabese uyabacela ukuthi uma kukuhle kini ngicela mina ngingendlula. Lokunye bazalwane lokusibambile nje njengabazalwane is that thina bazalwane we don't know how to honor. We don't know how to honor God. Yabona ke lana ndokhuluma 5 minutes bazalwane because this one is hours. Yabo bazalwane if iBhayibheli lithi Jesu wathi I am keys not a key. Yabo lento besiyihlabela le ngoma ithi prayer is the master key. It's a very wrong song. There's no one, there's no master key that opens all the doors. I live with you keys. Ngishiya ikhiya, ayisikhiya. Ikhiya. Kunetintfo make Mavuso lo ngathi noma ungathandaza ungapheleli babe Mavuso, ungampheleli umfundisi. Mtshele ukuthi hey angikho enyameni mina ngingumuntu wakamoya sekuthandaza busuku nemini. Ngeke ngivule nje umthandazo. Ngidinga ukuthi usebenzise esinye isikhiya. One of the things bazalwane esibambile thina njengesikhathi now. One of the keys that we are lacking is the key of honor. Honor. Yabo bazalwane kunento kule mvuselelo lesingena kiyo kunesikhiya nje lefuna uku-decide ukuthi ufuna ukusithatha the key of honor. Uyabo bazalwane ngicela kunitshela iqiniso. uNkulunkulu ezulwini kude into lasahleli nayo. Kude into lotoyilapha ezulwini. Yonke into uNkulunkulu wayishiya phansi emhlabeni. So wena ungatitsheli ukuthi wena utawutifo takho takulandza uNkulunkulu. uNkulunkulu lento loyifuna kwayishiya phansi. Ikumuntu manje inkinga yakho ukuthi you don't know how to honor the person that God washiya lesikhiya sekuthi kuvuleke lo mnyango wakho. And until you get hold of that key of honor, you will not be able to open that particular door in your life. Kunento lokuthi la losoyithandazela yona make Mavuso for years. And uNkulunkulu uyakuhleke nje uyakubuka ukuthi hawu. Kanti nje uyo awuphethe nento le out. Le into le eBhayibhelini ukuthi okay yenteka. Athi angiphethe nje ngento le lenginike izinto offensive. Athi uNkulunkulu awuyazi ukuthi mina lokuvuleka kwento the next level of your life. Ngibheke nje ukuthi u-honorishe mina. Um-honorishe nje kule nkonzo yakhe yekushutha lapha esikolweni yabona. Ufuna nje um-honorishe and really honor her from the bottom of your heart because laba ukuthi lokuguqa kanje at the bottom of your heart. Athi uNkulunkulu usuzana nje um-honorishe he will open the next door for you. Ufaste ke wena uthathe 41 days wendlule nje sinetanga. Uthandaze uyekele wente konke but the key to opening the next level is honor. It is not what you do. So, bazalwane, I want to say to us, this man, as wealthy as he was, he did not send his servants to ayohlangabeta leti vakashi. Wasukuma yena. And lithi iBhayibheli nasekayenta lenkonzo lithi kwagijima yena wafika waya ethendeni laSara wathi Sara akasinkwa masinyane akasinkwa masinyane wahamba yena waya esibayeni wafike wakhetha the tenderest the best of imvu wathi hlabanini nebanini ihlabalana wagijima waphithitela lo baba kulokushika bengakehli ngifuna kusho nokuthi bengakehli belisolo lina limile latulu lokusho ukuthi leti nkinga labekabhekane nato beka he was still barren. He did not have Isaac. He did not have any of the things that God had promised him, but he was able to run like he had it all, serving God like everything. Ukhona uNkulunkulu. Akanginiki bathi nami uNkulunkulu. Akangenteli bathi nami uNkulunkulu. He has not done it for me yet. Bathi nami ngiyambona. Nami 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 kwahlabela umuntu bathi nami. Ngimthokozise. Nangu. Nangu. Nangu nangu. Nangu. Wahlabela washo njalo Abraham. Wathi nangu. Akangenteli. He has not given me the promise. But nangu. Thokozi. Nangu nangu. Nangu. Bathi ngiyambona la. Usengakangeneli, usengakamniki nasala intalo. Kude nje lokwentekile but now ngiyambona. Uyazi abazalwane ukuthi one of the impossible tasks that you are faced with is to see God in the midst of the heat of the day. Umbone uNkulunkulu, umbone uNkulunkulu kusashisa. Bese futhi ugcinile kumbona you spring into action. Uyasukuma wena ngazi ukuthi sekwentekile noma kusengakenteki. You begin to behave, you begin to walk as though it has happened. Abraham ugijima likhaya lonke la. Nguye lo ethendeni laSara ekubheke ekhishini. Uyamtshela ukuthi intipho utateka kanjena, ofulawa utawukala kanjena. Uyagijima nguye loya. Sawusesibayeni sewuyakhuluma nokuthi ithole lesalisebenzisa ntaba kanje. Lithi lebhayibheli bazalwane waprepareshwa very quickly. Lethole bathi akafiki lapho. Uthi ngicela kunigeza tinyawo. So ngiyabuyela kule ndaba yokuthi all abazalwane ona kulokwenza ngazuthi wena uyabona ngazuthi awukhetshi kahle la ngazuthi ikhona into longasayibambi kahle. Lithi wafika Abraham wangathumeli izisebenzi labekanazo wangaceli ngisho namasotsha akhe wafika yena ebhikwane ivakashi waguqa wathi Abraham ngicela kungiwasha tinyawo and he began to serve and service the heaven himself in the heat of the day as wealthy as he was but at that point in time he bowed before heaven wathi ngicela Zulu kumane ngigeze tinyawo. This is an opportunity for you to serve God. Ngicela kumane ibe khona ngiserve and do what God has assigned you to do. Wafuthi Abraham bazalwane kwezulu anemali anjingile anako konke. Waguca yena watigeza watigeza tivakashi takhe watigeza tinyawo watigeza tinyawo and he arose after that wagijima ayozivukela asalungisa kudla. Lithi ibhayibheli ebazalwane yebo siyami yabona Genesis 18 ngiyithola kakente yona angikhanuki kwami. Lithi ke ibhayibheli bazalwane kwabese lokudla kuyalunga. Lithi babevele actually tivakashi tihleli phansi so ngigezile tinyawo. Lithi wabese yena Abraham uyeka utotiseva lokudla. Lithi ke nathi nathi isandla Abraham abeka kanjani abemile atibuka tisandla. He maintained a position of serving. Isandla atikakhulumi lutho Nkosi yami. Ngisengakaqali kusho ukuthi kutakwenzekani but umile. Angikali ngoba kwahlatshwe isilwane sonke lesasiphelele kuthi tata for how many hours. Amile yena lilanga lishona kuyashisa. Libe kakhulu phansi kakhulu. Wathi angeke. Ngisengakatholi lutho but ngicela kuvele ukubukela nje kukaNkulunkulu. And bazalwane lithi lelibhayibheli athi nabaseza amehlo ayakhuluma. Hawu bazalwane. Baqale bathi kuphi isibani? Wena akhuluma ngathi abazi ukuthi benento enjani nabo. Baqala nje lento babuke ukuthi uphi Sara umkami. Bathi baqala ngokumbuka ukuthi hawu iphi le moto lesathi bekufanele bakuhamba ngayo. Yabona uqala lapho esangene ukuthi hawu labantu basezulwini manje bamukha Sara bathi nje ke ayisabuya thina lomnyaka lonyaka uzosona lesikhathi. We are going to come back to this very same place. Babuya nje bathi hawu ye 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 mavuso iphi le managerial position ekufanele babe soyibambile iphi nkosi yami. Umkhwenyana yena engolwazi uphi kanti lo babe banibani kade ngisho bazalwane bethu bathi uphi kanti kwawena wasebathi babuta le mbuto labantu basezulwini sebathi iqalephi indaba iqale ngekwekuthi watile ukuthi nyalo kuyashisa ngakha ngibothanama sengihlale phasi ngiphumule. Wathi kulokuphumula kwakho your spirit was away. Wa awake. Your spirit man was awake. Wakhona ukuthi noma kushisa kangaka noma ngihleli phansi but I will lift up my eyes. Emehlo ami ngeke ngize ngiwayekelele ukuthi abe sabuka le tintfo letingaceleni. But yabe siyachubeka ke le journey. Wabe sewa-recognize ukuthi hayi lapha basibo abantu bengijwayele ukubabona. Wabese wenda ngendlela yakhona. Waseva ngendlela yakhona. Wathi nawuqeda kuseva ngale ndlela yakhona, wayeka Zulu ladla, Zulu lasutha. Lathi Zulu uyabina sesuthi kangaka, thina bese kuyakhulumeka nje. Wabe suyabuta ke uNkulunkulu ukuthi uphi Sara? Ngakho by that time bazalwane ngicela ukunitshela ukuthi Abraham sewugijima i-circumcision ukholiwe ne-circumcision. Because healing took place instantly. The moment that Abraham showed the willingness to serve, wathi uNkulunkulu bantu phela benta kanjena ngeke bagule. Ngeke nje lokho aqhubeke ophe lona, aqhubeke ebuhlungu esikwa, angeke lona usagijima muntu lona. So healing took place instantly. Ugijima kangaka nje Abraham, indaba ye-circumcision kade yakhona. There is no pain in this man anymore. Sekuthi usuku lakhe umseva uNkulunkulu without any pain. Ngisho mina kuthi lo mfana ke ngoba there is no pain. The joy of the Lord has become his strength. Emandla akhe seyinjabulo nentokozo yakhe. So as he does all this thing, and then heaven begin to speak. Uthi hayi, kulesikhathi lesitako kulesikhathi lesinyaka lotako sabe sikhona Sara abaphethe umntwana. Uyabisala nkosi yami ngiyamthanda besala vele nakunemali nje ungafuni ukuba ebhayibhelini. Sara. That woman was a very beautiful woman, number one. She was pretty. She was very pretty. She made Abraham very rich because Abraham would lie and say, it's my sister. And so cash in with that lie, a few big millions here and there. I'm telling you the truth. That's how Abraham got rich. Religious mindset. Angisho ukuthi mina into engofakazi, ngicela ningive kahle. But I'm talking about a religious mindset ukuthi ngoba vele uyayibona ukuthi i-wealth mahedeni sayithatha njani ngoba kufanele siyithathe kiwo vele futhi sifuna siyithathe ku-broad daylight lasho ukuthi kukhona indlela lefuna siyithole yokuphila nabo sithathe le-wealth lakibo siyibuyise ngala bese siyabayekela ukuthi bashumayela kusebenini Jesu ngeke kuthi kuyafika emhlanganweni nje uyohlangana nabo CEO lapha baphathi so ufika wena sogcoke letiketi takho letize takasontweni yabona awu letimapliti ufika naletiketi takho leto uhlangana nabo CEO so uthi manje ke sanibonani bazalwane cela kusho lapho CEO ukuthi wonke CEO lana bangamukeli Jesu lana inhlaba yakhe angeke. Siyatithanda leti takhona emabhizinisi siyasondela. But uma soyohlangana nabo CEO siyacela ukuthi leti keti leto Ngoba impahla letitabane levethi angisho ukuthi ababe mabutho but All I'm saying, Bazalwane, is that Abraham was a wealthy man, but it is not everything that he had that he acquired. Uyabona nje selithi hlakaniphani njengezinto, how God has been teaching me all that years. Wangibona. Ngisho ngathi mina into sosonzele kube millionaire. Like I'm just a few rands short. But in a day or two, you'll be hearing from me. But what I'm saying, Bazalwane, is that Abraham, in his acquiring his wealth, okay, this was not my point. But let me finish the point anyway. In acquiring his wealth, he was, bekahlakaniphe njengenyoka, amnene njengomntu. That thing speaks of the heart. Ukuthi ungabi mfacana at the end of the day, uyabona? Because nabofacana beke inhliziyo, ngoba sifacana. Uyabona? But ukhona ukusebenzisa, but bofacana vele bayakhona nokusebenzisa ingqondo sifacana. Basebenzisa le ngqondo bafumane iphilisi bese bathatha imali yabo. But wena as a child of God, have that thinking part, but also have the heart to know that I cannot cross this line as a child of God. I was saying, Bazalwane, and then heaven began to speak to Abraham. Yonke lento labekayithandazele ayimele kusukela chapter 12. Ufika la chapter 18 because of his posture, because he understood where he was, what he needed to do, and how he needed to do it. Even in the midst of his pain, in the midst of his heat, he was able to be unstoppable. Now, I will ask Mrs. Mamso to come and just pray for us. In this season of being unstoppable, may we develop, may we all develop, the spirit is the way we in the heat of the day. May we see God. Singagcini ngekubona Sathane nakushisa ilanga. But asesike kusukela namuhla nje noma sibusy, sesike sibone uNkulunkulu noma kushisa kangakanani.